Jangan lupa untuk dukung terus Dewata Bali Channel dengan cara klik tombol like, subscribe, dan bagikan, agar channel ini tetap bersemangat memberikan hiburan tentang seni, tradisi, budaya, dan juga hiburan yang ada di Bali. Matur suksma, terima kasih. Selamat menonton Dewata Bali Channel. Cih, cih, cih. Cih. Rame. Tepuk tangan buat penabuh. Berpikir. Sing mat-mat berpikir. Hei. Lacur. Lah kurenan sing oyong-oyong jumah. Jemak motoré. Motor baru né. Hei. Jemak motoré ngoél bunguté bujuh. Kalimbang was ngrecar éntél tuh. Hei. Kéné bunguté lah. Sing berpikir. Yén sing atuang pelih. Hei. Mbok atuang cicing nabrak raga. Berpikir raga. Masak cicing nabrak. Biasané kan raga nabrak cicing. Hei. Hei, hei. Berat, Mas. Gedang basang, penyah motoré. Oh. Penyah motoré, jak kalau welang cicingé. Eh, cai cicing. Brengsek cai. Tanggung jawab jani. Masaut yo. Aing, aing, aing. Hei, berpikir. Nih. Ada tiang banget. Nggih. Pang penampilan ngat semangat. Banyak semangat, tepuk tangan, pun. Nggih. Oné raméné jeg sing kena pun ngingetin gitu dan ini. Kén timpal. Oh. Nih. Hei. Né lanturang di dunia né. Sapin mar. Woi, emosi bener tiang ke cici né. Melapor lantas tiang. Pak, saya ditabrak tadi. Sama siapa? Anjing, Pak. Kamu yang salah, gitu. Woi. Raga raga salah. Yang stres otaknya. Kenapa saya salah, Pak? Karena Anda mau tai. Dah. Wih. Padahal aku kan sing mau tai. Kok saya dibilang mau tai, Pak? Ya, kamu ngendus. Tapi saya bukan ngendus, saya cuma kentut gitu. Aduh. Nih, Bu. Tiang iriki. Woi. Memarekan ngiring dané anaké lingsir. Empu Barang riki ring Sueca Pura kan. Woi. Dané anaké lingsir cek pih. Inan riri. Oh. Sing ada ririhan kén Empu Barang. Jag mula jag mantap. Ida seneng ida. Ngalih cita. Oh, ngalih tempat ané angker-angker. Anggéna matapa semedi. Itu ya. Tuh sesenengan itu. Hei, nih. Céwék liu. Ewah. Lah kurenan tiang dadua seken. Kan dadua kurenan tiang né. Mitra sih. Ah, aduh. Santai, manteng. Iya. Tiang niki asli tiang niki. Saking Panglumbaran. Asli. Ten palsu niki. Hei. Nih, Bu. Berpikir. Apa kepikir? Ada padang, dang. Dawid dangin tembok. Awi punyan biu. Iya. Nih belum. Ini belum. Santai. Enjoy. Raga kan nak santai kok. Biarpun penampilannya no. Uling waton tapak ah beli. Uling tapak waton kok kéné to. Sing taén meseh. Lah nyama pih. I rojak adané pih. Sing taén pesu malunang. Raga ceduringan. Nih, Bu. Ajak beli bakso puh, wah, wah kasih lalah. Mi kasih ah, kasih kasih gitu. Oh, mulai kali ya lalah berlalah gitu. Maya sapi gitu. Woi, stres otak gitu ngajak ketemu nyam-nyamang gitu. Tes, tes. Jak. Tes, tes, tes. Didian awak ngewel ini, Jak. Jak. Bangun aja balik, Jak. Oh, Bang Sing. Oh. Adi Banjar. Apa? Pedek majemuk di baléran. Hei. Bang Sing, buin lanyar. Tekek lemok pegoleran. Hei. Bang itu mau ayah, Jak. Hei. Kenapa ini, Jak? Wes. Woi. Tuh, mau joget. Ay, ay, ay. Nah, Bang itu, marai. Ikel, awak ikel. Nah, nah, nah. Ai. Ah, gitu, Bang, ayah, Jak. Ah, jak buang agagang. Ai. Oh, ikel, ikel, ikel. Nah, cang di dini buat disebut sakit. Ah, gitu. Tawang cai bicuh lem desa cai. Ah. Ah, aja tekah juga jalan. Ah. Kolesterolnya menek. Aduh. Ikel lemoné wagang deh. Ah. Sing ngalang. Ah. Kapah ya? Ah, ya. Dua kali kok amuna, Min. Ah, tuh mulu saja. Kena aku apa mang ayah kéné? Pedepan kenaé. Pedepan kenaé. Ah, tuh, Bu. Kirane sareng sami. Kang. Lalu ya. Enggak lu. Oh, setengah-setengah. Ya. Ndepai kane lu. Ampurayang, semeton titiang niki pangat, durung ngucrang swastiastu di dumun. Cai ulah mabah. Mengkenang men otak bebunyak. Macelep angkol-angkol orang swastiastu. Bebunyak otaknya mengkenang men. Motor benyah. Berarti matur, matur, kurang swastiastu lu. Nggih. Om Swastiastu cukup nggih. Waduh. Ida sareng sami. Ah, cai, cai. Pang sing reret cai ajak cang sing itu. Oh. Om Swastiastu nak. Aduh. Tuh misi ganggang getu bil gitu. Om Swastiastu gitu. Om Swastiastu, Ida Dane, sami sane sumang titiang. Kelih cenik tua bajang. Oh, sing cara dagang. Yen. Anjing berbarus, racun tikus. Woi. Nah, lanjut tahu, lanjut tahu. Ada nih dini ya nih, raga ngayah. Ajeng ring Idi Empu Barang. Woi. Di Swecapura. Wah, tuh, seken. Jani cai ajak cang pang seken-seken ngayah. Seken-seken ngayah. Kanggiang Ida kari matapa brata. Woi. Itu di alas angker. Di tempat ane pingit sing itu. Oh. Tapi kene. Oke. Mareket dini di Swecapura. Oh. Wih, rame anake. Wih. Bajang-bajang, oh, mereren, pedampiang, oh. Wih. Dia dulu-dulu, bajang-bajang, celana. Kan? Wih. Jegég rayu ya. Oh, jegég rayu, oi. Tuh, ya, ci bungut galir ke kurenan ini kan. Eh, ngomong-ngomong, kurang udah ci mabat kurenan nian. Cuma ci sing mau investasi wanita dia. Nyén mana mabat sing, sekan sing. Aja gah orang aja aja renteng, bung opak, bungut cainé, bungut. Sekan. Bedik. Bedik. Mumpung jangkoné banyak rayu. Rayu aja. Ayo, ayo. Lah, sih rayuan. Eh, Gék. Eh, tepuk tangan, eh. Ah. Eh, lu nyat tepuk tangan. Eh. Tepuk tangan, tepuk tangan. Jangan rayu mah. Bang semangat. Ah. Makanya harus semangat. Apa buin mau yatnya? Ah, rayu nak aja lebihan tutur cak rayu. Nak hijau di cak rayu. Eh, Gék. Adi Ayu. Ah. Sang Ayu di paon. Ah, apa artinya itu? Iya, mau ya kaon deh. Ah, cok alu-aluan. Biu kaon. Si rayu apa sakit? Biu kaon sakit. Sareng apa rayu? Kéké cing rayu. Nah, nah, cing rayu. Milioner aja nih. Nah. Aku bukan bujangga yang memiliki Paras rupa wastapan gitu. Yang memiliki dengan kata-kata. Aku bukan Arjuna yang memiliki wajah tampan. Aku bukan milioner yang mempunyai banyak uang. Melainkan itu aku punya kasih sayang padamu. Wah. Yes. Ya, apa sing sing tawah tuh? Gendingé yuk. Gending yuk, yuk. Baca lah gendingan lo saja nih. Nah, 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 gendingan ini. Nyén ento sesai liwat di wangan beliné. Aduh jegég menganyudan hati. Jegégé sekadi tatit alis medon intaran. Nyelungkir. Nyai beli buduh kasmaran. Yes. Untuk yang cukup. Cukup. Ingin ya, Rino. Hah? Oh, bakat. Oh, jadi ci ngerayu jadi. Ngerayu lah. Jaga awaké ngerayu di tuana ngerayu. Cang sing bisa ngerayu. Mana ké? Lupa nih gini. Cek langsung ya. Hah? Langsung cek, langsung cek, coba cek. Set, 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 set. Ah, cek, set. Dah. Duh. Nih. Nah. Ini aku dumeng ngaya cek liang di ini lah. Oh. Cek sing berpikir. Nah, kok menang hijau di itu gitu. Entah sebab. Pura-pura lah. Pura-pura cek dua gerayu gitu. Nanti sing bakat di Desi kan ulian rayon cainé wayah. Cai tuyut kan. Dua aku kurang. Dua malah kurang cai. Sekat. Pokoknya wayah jangan pong-pong dua malah kurang. Mitra sik. Woi. Bang mau cainé bungut galir. Kéngkén kok ban mitra cai. Enggak cek kéngkén mitra cak kurang cai. Wah, ya mitra tuh anu aja bedik. Agak betul deh. Tapi kan tapi lagi foto aneh dah. Oh. Foto aneh paling jegég kan. Oh, ke samping. Ah. Anggaplah baca artis. Tapi tuyut sih. Tinggal ya. Awake uliang ya. Nyén tano awake. Nyén tano, Ci. Sekan. Adi nyén tano. Hah? Sing nyén tanah, Ci. Wah, nyén tanah. Men. Nyén tano, adi pegede hake dadi nak luh. Cai awak nu truna aliang ibane jadi semuanya ceweke jegég-jegég. Nah, pasti walek, Cai. Nah, oh. Jadi pasti kasep. Sasep. Hidup. Bos aja. Eh, bin kasap, kasap. Jadi tangkilin nak tangkilin. Pasti ngulian ci ajak cang jak reret.